an ko nimra ba kuma lam faro ni fu abena kamra la sika be fay na o le rek ma se wara bali ni naro ni kuriya ko kala la ko brabe ngamra mso yede men duma nye anya feka na fu amro la de hallo basta wori ala men no brabe ala ye dayan tele ko nan ka bo e wayi na ko awa filipe awa be awa nje Salut, salut. Neko, deni banya bom so min fe te wele na kadamo. Wole te? Gore manya yi. Filifenya nya me malunu ngona ya bi manya yi. E ngoro. Ikagan ki hankil la don ko ni fe. Filife na borbole lo liman. Ninna manyina. Ile ninnele ka bobo filife na so ni ngona ya. Eni Filifen kera musokoro. Jana awabunya gunguru takana kana asikoro. Filifen kakani ana ka amadu ila mfanya nyame mane marabalu kuya. Iti hanchil la do fe. Ha? Iti hanchil la do fe. Yo mafene ya lon kome okoro. Itoko hankili maya. Kaba filana yela alala. Ni Filifen ka musota lomena ibole la ko Filifen koro abani ni wodi Filifen ko bra bang atabili la senero ko yanye lume yere jati ni folo mani munu atana si lume ko na ya ibole la ko Filifen koro fe ko abani ni wodi nyeme fole nyana woli wodi bunya gunguru na dinima Sitan ila kumani. Ka fo kwa bonni tunyala. Ni tunyale ni fiu. Etunya. Ne kanya yinya menka ne le ka yinya menka. Kelente. Ne hakili mase yoro o mawo. Maido yoro. Ni mbani le ni ndibo ni brabban e galon. Sitan mo le souffert boka de a donné la lulano. Dimale woli. Na wole. Wole. Ko ni nyanyi ni yele nyanyi ni de ni bunya kera le bulu bunya gunguru le ni mbra law la fe ni bunya ya le bulu ka lo ile ma leta na le kana fonya mfa ni yoro me no te mbaraka kambere ni ti yana kala nyamu sokodo ngata ni okaka ema ku ndi Filifen jabi ira la de Filifen anasila mentala ni moka hanka bossila wala ngoro mode doniti makanka mode ni nyanyo funya nabi ika mode kenya nyama mode Daku. Wah, angkat daku la bolu. Iko la bolu. Berapa? Euro la ko kan la tarana ko saba. Alhamdulillah berapa lah sih? Na. Muna maki mabasi bi. Ba be ni kono da fu. Ba kamun be kan na kuma ni shi kan wo. Nkalonko deni kono da fu ni. Ime mpa kantola jakani ni kan wo. Na fele ye onna. Kibulu magwendi kabe na nisikoma. Ni woni nyanga kan. Filifen? Na. Wole wodi konten yara kalama. Ele le ne kara la kol la sin. Mi non ma foto. Te ko le fo. Ma foto mi na wota.
nisiko kuma ile nne tema filife nisiko kuma ile nne tema yafa sita nyeme fala mbrala la tunyale shu iyo ile sera ka ida bla misiko kuma ile nne tema e kan nisi wo soro nyalo mino mala wuloma e kala wuli ma nkulo nko jaka ne e bonguna de i ba sigile ye wo yafo ko mo mafanimba akulu bali mo mi di wo man wo yonte dunyaro ele sera ki dabla misiko kuma la ne tema mino dia yafa mbande tunya fuye ale fudu ko kuma kana fon yo ko ha mbi taro nsin taro mbransi mbo few mino yafa ma obra bang mino ile dia nkole nkonta kumaro ko ale fudu ko kuma kana fon yo ko yoro men kadi ye waye mino ile yafa ma ibaye wonya yafo ko mo mafalimba akulu bali mendi o asukute dunyaro ya ele dise musukuro bena ko am musuko kuma wota bunya gbangbere wo kana wosi nkoro ya Mori. Ano mma ko tidila. Kabi kunu nya fe kani ima yin kana. Dinin na kuma nige. Kabi na da suyi ka wolo ko kida ligemi. filife Ima fo hu ma fo ha. Kuma so yoni. Muso fudu ko ke. Como? Bike yes la bla dinen ni furi nyalo ko kala finka nya nyina. Korea Ha? ko le wodi ne mbara wo bloka Balo. e kala me Nte bunya bongoro no Imbore. filife na adunyo tise ko daro be na sofe kana wo bunya bongoro si nkoro tise be na wo ma ni filife on so be tere muso fudu ko ma tara to lale ne le muso ye la ka fudu ka dama aw ma na le brawa muso ye ka wo ko daro be kana wo bunya bongoro ta sin ka wo si la nkoro ntana be na wo ma Ngori. o ko bulu kan le wo Ngori. han Itolo malo no komando. Bunya bongolonte. Bunya bongolonte fi. Ile le kan kam so fudu ka de filife. Ni ma fudu ka dama na ka doye men duma ya duma menye itale be ya dama. yan na yi muso ye akan ka fon ne ni ka fon ye ko fa ko nya fe sin kan muso fudu o bre ka isi ki nya be ma Mbori ido. nya be he ko ya nyere ndata kumaro Iko kede. ndata kumaro Mbori ko kede. Kita. Kabi soma bindo makoila. Bransi urungo mailo nyoko ro nyona fani woni kamba. Ngo la so le fana brana. Amate. Tarase. Amate. Adi wera munike. Mada munike. Ta fulengi di ta to sunya ba. Nani nkanta suni. Kita bantu. Ai ko be. Ma ko le tele lan ko sita. Kita la mo kile hakili kile. Ina ikema yin kala kuma dole maso madal. Kuna mala fadika ni nyasu usula de nema. Ide inke la fulukole. Ikala ni dan sore ma sido na nadu ite. Ha? Kade muso duma nyama mado nyara ko nyefo. Afana ni mado muso nyama do na nyara ko nyefo. Ika kan ka muso fudu ka di de me ma muso fudu wati brase. Mbani wa muso da masine fe. Na borado ya yere nya ni mendu manyoyi. Ngo sita ato fudu awu do bolo. Nna wolo kuma suna ka so madala. Kwale yere da te fudu ko roko. Aha. Alo ni jabila jabinya yere de mori. Monodo. Ile fanani. Seve me ile fanana kula kuria. Yana kili le doma. Ngo sita. Anti do ya. Yana kili doma. Kamere na borobo menkela
iborina itinya la don borbo ko from yo ma fene onyi ma inka ko lon ko sita abodo bodia boni mbake yoro meno nya poko yoro nini afanya na saratu mami na tura jumbulu atura lebulu amata fa bumbal afaro ne bulu atura wulebulu abu yanita wale bulu feu iba ke ko kela jani yo mo berata yena kana wo bunya la si ifaro ni ma i yere le kakamba ka do ifaro ni ka ba ikakan ka moleta ngosita ama woro labo ama fonya ka woni sere ka dem so bra mol fe fudunya no mana le soro kwal dem bra bom suko ana duyo le lala kankana ma he konna li dinyera ma kuma to te sinemba banya fe ka men fo ita fe ka yenye akuma bonda la ndaro nila kuma tendo akala saile ma aile kala me ndatara bi ndatara sini mbori na fola kabila yoro mina yeni ngosita ifina ngane wodi ke baya fe kan nanyini kumalila ntila nyini la tolomalo kele ke ko terin ngosita tolomalo anten do kele buluma isabari nena dem kamelen sona li bulu ya ili le ka bona suna bala anten kele la few koni fudu na fulo boti kema na nisi bota ma kamelen fala misi wore la bulu wore kono ate kenen tawodo abranya yesine yaile le kamelen no ne amo yaile le yado ay brakuma mbara kuma de ika kejuma nyo bulu ya anana fo ka kejuma to bulu ya afala misi ibaye ani wakalla ka wadu yoteta kana kanin fo wallahi senyado nkosita itolomalo ni ala senyado na nkosita nteja mona kodi afika nya agususuma aide muso fudu kadi kamerema wala te misi botama filifen fala misi wora bale te wora dawdi ala bakile mboro ko kenan nisi abaranya yi abebra banyaye na ja ilele filifendo han filifenya dabila fakia kodo ilele filifendo nkosita mofo iri ka ulefo mofo ni le tado few wallahi wakali mena lola kada kuma fa fanya tafo mimi si ko wa mokata ya kuma joya dala si mi mayinika filifenda na musoko kuma mendi bara ya wolo awole kuma kan komu agonne ile dala iye den na musoko nyana bo ya musuta ya dama nka nyoro ngonda daro woni muso atoli bi misikole ko wo faka ni si wora ndu koni mbona faka misikole koria koria ndofo idale ke ko kuma na neni nkoro kete ma ke ko kuma fodi ke ko kuma le alkanna kuma ya afoku ife ko misi filifan fabulo ko ngan ka ketan ka bo ikala unko sita nenda tene kanani ibara nani ka me la ila ibara nani ka me muso mi nani ki sonno fo koria ntene ni nabi koria mi nani ntene ni nabi koria ko sita bi ke na nkuga sita ila nina okuma banne koria iya fele kana lute ngira kana ile lute nkanda sumbo ko lo ba manga mbole ke le jam akainte iminkela na lutombulo na lutombulo ni lutombulo na tu lutombulo ko ko la wari bulu fenta yi we wadia ni bulu feni mana ni ma ni mborima hali babo ba ma bonkoron kono na la danle iwule we ta bonkoron mbole fendo na nyama e ka nyalo ete wala ndama na di ni te wala foye ni manalji atayalla bo makono ngo stala mala ki sara geme fola afona ala yile le sar la geme fola sa ala mala ki sara geme fola no funyana ile no iku sai barala an kusane de ile nyeni ke guti ya toli ile le nyeni ke judi ile le nyeni ke judi ni manyi na kamera bu yani ni bolo ya ile le nyeni ke judi ito wala kana kola wala iyo wala kete wala atoye nkwale wa atoye kana kola we be fenta let's wata iwa we wadia bele ke bila wala sine bele ke bila ni bila kana kola lo yera bele ke bila ayen tola ba to asula alele ka ba kono akandia ibaya ti kuma kami na lulu kono bi anole bala bara nyeka bara ni folo ma finya si c'est nous
mama ni ka men gbeleni ye wallahi ka beleke yaro beleke men ye nele mbralo filifen ye nyado na mi lo la majoti yele no amuro ko kina la le wallahi yele no ba ko da bla kun mi siku kuma ala Nana, ai ka a fɔ I jɔra kɛ filifɛn ye n wale ko a fa dɔ ye n'o se bi bara ko bɛɛ kɛ ka kuma ye k'a lakan fa ye komi an na diinɛ k'a fɔ ɲamɔ Sulamani b'a bila ɲɔgɔn na Sulamani wɛrɛ de nana ka na ban ko n bɛna kuma fa dɔ ye n'o ye Seyidu di ko ni Seyidu n'a yira na kuma rɔ ko Koreya n'a nana de kuma rɔ n bara sanbatɔla ye ka dumatɔla ye k'a lakan fa ye mɔgɔ dɔ furumuso n'a y'i bilala ɲɔgɔn na I b'a fɔ k'a dan diya min a kan k'a dan nin ye a ko n k'a to fɔlɔ bilen ko furusa tɛ dɛ k'a tɛna furusa la ko koni Koreya ye to a ye bara fɔlɔ k'a latɔ n bolo de ma o kɔnɔ ma ne fana kumala ye bɛrɛ kɛ komi n'a yela a ni lɔ adamaden n'i dusu yɛlɛra I ye kumala ye waati min na a t'a minɛ ne ko n k'a lolo n ko man birila kuma mɛn n ko na don dɔ ɲɛfɔ denni nin ye a ye ko n dusu kana bɔ ni a dusu ma jigira n di kuma a ye kɔ Sulama b'a bila ɲɔgɔn na Sulama gbɛrɛ de nana k'a fɔ campagne ni ɲɔgɔn cɛ wele han hakɛto la ka sa la ni sɛnɛkɛ I ye fɔli mɛn duti na kan do duti an bɛ kumakan mɛn bɔra bɛɛ ma bara diya ye an kɔni bɛ fɔli ye hali bi sa ilo diya alors n'o kɛ filifɛn lu kɔnɔ a jigi ye Naro ni Koreya de kosɛbɛ na sitan mɛn lu kɔnɔ ala ko tɛ lalaw ma ba kɛ na Koreya la sigilen yɛlɛ ka filifɛn sigilen kɔrɔ k'a dɔn ko lɔn k'a fɔ hami min y'ale kɔrɔ ko ye n'o bɔra lu kɔnɔ a da tɔrɔ hali bi sa an yɔrɔ min o le y'i seko kɛ ala ko Naro n'a kɔsa ye n'a kɔni k'i kɔsa ye o le duman b'a ɲɛ n'ala k'i sɔn n di n seko kɛ n tɛ sɛgɛ n'ala k'i sɔn n tɛ sɛgɛ a fɔ filifɛn ye k'a kana ji tɛ e k'a mɛn n'ala ni kila de y'a ma ne tɛ kaɲa fa dɔ le n di ko bɛɛ k'a di bɛɛ ko ni ka mɔgɔ y'a dusu bɔlen i y'a to fɔlɔ i b'a to fɔlɔ a dusu b'a ma jigin i b'a i di kuma ye a Sulama le a t'i ban n'ala k'i sɔn a ni le yɛlɛlen dɔrɔn n'o yɛrɛ diya ye awa b'a ɲa kɛ ɲa kɔsɛ an b'a bɛn ma awa I ko barika awa awa ala kɛ bara ye amin sai kuma gini mali ya bolo man kuma ni fo ban sanari kambere me ya te so ne fi abu ya ninne me yere bolo la te siye nan kuno ni ala ba ndu man so ni kono ya katanka sila de imagine na magi nka fu nyina wolo la ko ikana na kala yeranya chinya chala wallahi sakiri mantoni suo ya fana suo ma ko sakiri manto wala ni ala abaye ko data no maliale trefe ala sinyo ala wuli ni wuli me ba ko juru na la edu nyoma idi bori kana lali ifana kala nga kilima di ala ni sarala badi nde tese sarala ala ni sarala wallahi ni sarala awa amina era ni de tu ni de barafa ite da barafa bi manyo awa wala tere ha na to barka ala ni sara ha mara sewa awala do umi awambe ha barakati ni te isi tanten ni kundi para ala ya bulu ya kamera na yetu
Wani mel wala bulu. Hotel nani nini? Ara malam mo fi me tayir kan. Wallahi. Ala kunun fitilo salwati. An kan yon bele misi dala. Nko am nko ke iro ye na musula. E musula fanin kara ya dam. Ya wani na ton na bra. Ka ke to nyamba. Kuma men na ninda ro ni. Nta fe ka do mo di ngulu bu ngodo. Nyo nyana boya ikoro. Nta mi to lale do ni jakabara. Aka John. Ila bono mawolo de muso men ko ke wona. Salena. Wani ne ka foli ke ka Salema nyini ka anama. Anaka mo kwa alu konoro. Nda mi da ka wa koyi. Koro. Kuma kan city e de muso nan te ka men fola. Ka be mumma. Yemen fodi ni. Iyere igisu male feu. Dem so ko kwata fe bi kwata fe sini kwa lesi na. Wala gbani. Mfana nka koko la sondo ndo na bero ka be nyafanya na. Akoko la yere fana mala ko ni wo son sule kamereni na. Kwa le fana tumu. Philippine men ke lan ne ba Philippine bran ya la bolo. Abra lonko den tembulo. Den tembulo. Koni ni ala sonama. Mfana te sate ma den soro. Inshallah wala den dima. Ala den dima. Inshallah na la sonama. Nne kwa ni menfoli nye kana kono ro film tu feu. Mase nne wani ne ka wo kuma sale nye. Sale fana ko kwa fana tu mani lo Philippines sonno. Kwa tu mani lo ado feu. Ko ka kwa na nne di. Ko na menfola nyo kwa fana wuleka. Akokwa ta fe mutu feu. Na wi gisu suma. Ikana gisu na fifi ni yere nye. Philippine ne. Ne wani menfola nyo di. Wallahi dem so te ni bana. Kamaran te sombi attention si. Attention feu. Ikana yentende. Philippine tende bunya la. Ni la bunya kse kelen. Bi mo bo Philippine mo. Banantam to. Malon ka foi ke kamaran. Allah te itsono ndeni tawo. Ikana di lele tungi sini ka soro na amin kele na to ke. Ko wa muso kura te yire nye. Ila mo bali yesoko no. Ima se wala sela woluma. Na ko ne marama kuma la dem so nye. Dem so ko kwata fe ko. Wallahi adu wuri to lale te yam. Sale. Na. Ika Philippine na kuma men fo nyodoro. Kabang ay la fudu ko kuma. Ntaro bi, ntaro so. Enna mundo. Wuli de. Mundo na. Anya to mati. Taro. Ntaro fiu. Kuntala. Ndu taro nyame na ifana taro nya. Nya fi. Ntaro de. Hey. Ala yin kisi fudu suma. Fiu ntaro ifana ndu taro. Kanate kontare le makante ko fudu dum bayi ne na de de. Ana wole fala ni ka bi taro ka sinen taro ka ban ka le tayro me ko ne fana tay fiu ka te men do kon toro de ni kun kon ban ko min cheni me ama kun jo nyon fone na ko ni ni kama I ma lo ko me na te Ma lo te no ko ma do. Diala. Funi tra na yo. Tra na ile ya me na ka uma ka te furu Kata do fiu. Ni re anan lo la bara la ni nambur la ni ko nyana kana mo nyanyi ni folo. Mo to la le wuri tan na nersa. Diala. Fi ka me ka ni wa fo. Tara na bana memba bwadu. O foi. Diala. Funi tra.
Uncle. Najaga. Andele, terangale ka. Oui. Allez. Oui. Gracias. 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 Va. Najaga. Amajuya. Nale kana yi. Kono do fi mambo ala dia le kasia. Ora ni. Be ka lo ko Filipeni ni trena. Ambele wuli sun ko. Dim so sali. An ka ida la ka ko adumani. Ben yo ka Filipen ta fa la. Yara Filipeni an ka la sigi ka fa la. Ka fa sali idumani ndio ka bu idumani furu buluma. Mana bulu ke. Akaidana cobra ben matrana mfana mabosa makanchu mole kam banki o ni wonyanya ile kam ni bala ala salila podi ara nka lon ka jugo dunne ala kud mantra nyeme takuda kala nka bongo basi wanya ile kan masali ko ni mani abana o ko fa anka nyon yifana akaidana ko trena kunnin na branyo ko mbanya fonnai kunna ko basi sita kaya ko Filipin rek kay mbale ko adama deni aka falon abo aka nalon ko akulu ni fana o jarani anu sigle wo sewaro o hakli wo sewa an nila kunu ro an ni celebra nyoyi kuma kan man klema bo salila ka fani sale ko atan na fundo ko kan nasiya ko ma ko terna kidio kala fu ko tara butu inne ko mun ken ko anako kataro na anadu ko kale ro me ka ko ale na baba ka taro ko sale fa taro kale do ka anako ase bala na ko le kale so ko lo fili na o kuma bra brando jandi na jaka men kele mbake neni ndio ka anno bake men kele no bake jumma men ila noro ufanye ye dinya sale ko nduma ni achala sale ndam mala ko ndo ka ko silali na ko le kali Ambro. Batrena. Ndile ka fo ko ndinde takali fifemu. Ndile ka fo. Ntara butu. Ntu mana lo mbaralo. Ntara butu nde afo fili fenye ko muso tabulu ya. Ngala se ya mbutu nde. Muso tabulu ya. Nyafi. Ne jaka. Ita ihina na nyafe. Ino melo na sono ngo fonde ba jandi kuma tante butu nde na men foni wonya wole muso talbolo yambi atalbolo yansini mutu mamelo mbaralo man son le bran son mbaray som belo ntaro butu mamra be mo ajaga ita hina na yenya fonye ya kuma tante butu ya fenye mu fi butu adande odi nko ntu mai so melo mbaralo adale te odi adande te odi to yande kande kelen ta kala fili to kela manu bro alambe idi afa la kuma ni man nyai ka fo kale tuma Filipin som lo ka bro ama lo som no Filipin kuma le suda le ka lo me sale pamma kwa na sewale kuma la ka na ko ko Filipin kan o matana ni tala tabo kuma obra na wuro ki ma Filipin som le bro lo ka so ya famisi anna ta dalam ala ma kunyale kundem na tuma dem
Filifin Ifada Malekan Filifin Sini Iwa fra kono Ici fra mai Tinju men lole telebero O kinimbulu ma fan Iwa ye ndose Sanu ye sanu wota yo ki makodi o ki masakadi yo men fole wole wole Ibrahim wole أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله أكبر Ka sibura do ko sita ni nara yi siburo pa bra ni lon kuno kana kunu ngoro kana kunu ka fendo tamasire nye ka tamasire pela tenye fu ka pe fonya kenyama